Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫумӑр хыҫҫӑн кӳленчӗксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сывлӑш хӑмписене пула ҫемҫе виҫкӗч тикӗс выртмасть. Тӗп юсав хыҫҫӑнхи ҫитменлӗхсене строительсен хӑй укҫипе пӗтермелле. Ӗне тытакансен паян пӗр ыйту канӑҫ памасть – сӗт хакӗ. Халӗ унӑн пӗр литрне вӑтамран 18 тенкӗ те вунӑ пуспа пухаҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхинчен кӑшт пысӑкрах. Тутана, чӗлхене, мӑя вӗлле хурчӗ пӑхсан сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнсе ларма пултараҫҫӗ. Аллергипе аптракансен уйрӑмах хӑрамалла пыл хуртӗнчен. Паян Канаш хулинче синкерлӗ лару-тӑру. 12 сехет ҫурра Раҫҫей гварди тата полици ӗҫченӗсем каяш полигонне хупӑрласа илчӗҫ. Сӑлтавӗ – мина тупнине ҫыхӑннӑ-мӗн. Каяш полигонӗ 2016 ҫултанпа ӗҫлемест. Кунта халӗ рекультиваци пырать. Шӑпах ҫак ӗҫе тӑвакансем тупнӑ та ҫар хатӗрӗсене. Лапама утса ҫаврӑннӑ чухне вӗсем икӗ иккӗленӳллӗ япала асӑрханӑ. Тӳрех полицине пӗлтернӗ. Вӗсем быстро среагировали, килчӗҫ, проверили все, оцепили. Пире сразу вывели на безопасное расстояние, вызвали кинологов, саперов и все, как бы заактировали вӗсем. И все, пӑхса илчӗҫ, нормально все. Не взрывоопасные учебные мины. Ӗне тытакансене ҫу кунӗсенче ҫулсерен пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Сӗт хакӗ палӑрмаллах чакать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Ҫавна май ӗне тытакан хуҫалӑхсен шучӗ чакать. Чӑваш Ен Правительстви сӗт хакӗ чакнӑ вӑхӑтра ӗне тытакансене иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ субсиди парса хавхалантарать. Кӑҫал тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе 26 пин те 400 ӗне тытакана 138 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Ку планпа палӑртнин 84 проценчӗ. Халӑхран пухакан сӗт хакӗ ҫулла чакнӑ чухне ку тӗрев пушшех те вырӑнлӑ. Сӑмах май, кӑҫал халӑхран сӗт туянас хак ытларах пӗчӗкленмен, нумай ҫӗрте ӳснӗ те. Районсен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, Халӗ ҫынсенчен литрне вӑтамран 18 тенкӗ те вунӑ пуспа пухаҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 24% ытларах. Элӗк районӗнче ку эрнере сӗт хакне пӗр тенкӗ ӳстернӗ пулсан, Шупашкар районӗнче тӳрех 2 тенкӗ таран чакарнӑ. Ку районта ҫичӗ ял тӑрӑх поселенийӗнче Муркаш, Элӗк, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи усламҫӑсем халӑхран сӗт пухаҫҫӗ. Пирӗн юлашки вӑхӑтра иртнӗ эрнесенче 20-мӗш числоччен вунӑ кун хушши сӗт хакӗ чакрӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсемпе пӗр молокосборщиксемпе калаҫатпӑр та вӗсем пире калаҫҫӗ. Сӗт принимать тумасть, сӗт валовки нумайланса кайнӑ теҫҫӗ. Пирӗн районӗпе 16 тенкӗ кӑна пулса. Ӗнертен вара вӗсемпе пуринпе те калаҫса та ӗнертен вара 20-мӗш июльте пирӗн сӗт хакӗ Ишлӗ енчен Ишаксем 17 тенкӗ, пӗрре тенкӗ ӳстерчӗҫ. 17 тенкӗ халь. Хыркасси енче хакӗ сразу 2 тенкӗ ӳстерчӗ. Вӑл Муркаш районне завод тӑвать. Апаш енчен илес пулсан вӑл Октябрьски Марбасовский района завод тӑвать. Хакӗ вӑл 16 тенкӗ. Районӗпе сӗт кунне пирӗн пуҫтараҫҫӗ вӑтамран 78 тонна пуҫтараҫҫӗ ҫак молокосборщиксем. Ялсенчен пуҫтарса ирхине каяҫҫӗ пӗрер тонна. Газельсемпе турттараҫҫӗ вӗсем. Укҫи хакӗсене йӳнелнӗ каларӑмӑр. Укҫи хакӗсене вунӑ кунтан вунӑ куна парса тӑраҫҫӗ. Хӑйсемпе вот тепӗр дополнительно каласшӑн та, сӗт хакӗ урӑх чакмаҫҫӗ теҫ вӗсем калаҫ. Чакармастпӑр теҫ ӗнтӗ. Пӗрремӗш августран пуҫласа пӗрер тенкӗ ӳстерме пултаратпӑр теҫ. Чӑваш Енре вырма хӗрсе пырать. Республикӑри кашни районта ӗҫе пуҫӑннӑ. Тӑвай районӗнчи Вячеслав Николаев фермерӑн 700 гектар лаптӑкран тыр-пул пухмалла. Шел те, хальлӗхе тухӑҫ пысӑках мар. Чылай ҫӗрте ҫумӑр ҫителӗклӗ пулман. Ҫак сӑлтавпах вырма та пӗлтӗрхинчен маларах пуҫланнӑ. Хуҫалӑхра вырма виҫҫӗмӗш кун пырать. Хальлӗхе кӗрхи тулла пуҫтараҫҫӗ. Кӗркунне 200 гектар акса хӑварнӑ. 7 метр сарлакӑш илекен хир карапӗ уя пӗр кунта самай тасатать. Урожайран килет. 50 гектар та вырма пулать, 30 гектар та вырма пулать. Если урожай вӑйлӑ тӗкки, сахалтарах унран. Урожай слабӑрах тӗкки, ытларах вырма пулать. Хуҫалӑхра икӗ хир карапӗ. Пӗрне пӗлтӗр туяннӑ. Тӑкакланӑ укҫан 40 процентне патшалӑх тавӑрса панӑ. Ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫе кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май пур. Ҫӗмрӗлмест, ӗҫлекеншӗн те меллӗ. Ҫанталӑкӗ шӑрӑх, комбайн ӑшӗнче кондиционер пур. Ӗҫлеме лайӑх, удобно. Техникӑсем туянатпӑр, 40% йӳнӗрех илетпӗр эпир ӑна. Ун пекки ниҫта та пулман. Вот Тутар Республикинче вӑл давно тахҫанах пулса ун пеккисем. Эпир ун ҫине только ӗмӗтленнӗ. Только ӗмӗтленнӗ. Вот халь пирӗн ӗмӗтсем мӗнле калас вот пурнӑҫ лайӑх еннелле пулса пырать темелле ӗнтӗ. Ҫӗн техникӑсем туянма пулать уже 40% каялла параҫҫӗ Вӑл укҫа урӑх техника туянма пулать. Хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 1000 гектар ытларах ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 700 гектарне тӗш тырӑ йышӑнать. Кӑҫал пӗр гектартан 45 центнертан кая мар илме палӑртнӑччӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни чӑрмантарчӗ, тет Вячеслав Николаев. Акатуй пирӗн районта 12-мӗш июньте пулчӗ. Ҫав вӑл кун ҫумӑр ҫурӗ, унтанпа пӗр ҫумӑр та ҫуккӑ. Ну, ҫитӗнсе ҫитмесӗр типсе ларчӗ тырсем. Ну, вот 45 центнер илмелле япала халь 35 килеп пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Урпасем ҫитӗнсе ҫитмесӗр калчӗ. Урпа ҫитӗнсе ҫитсен пуҫне усать. Ак пирӗн аккумик тӳрӗ ларсах уже типсе лараҫҫӗ. Ну, нӳрӗ ҫуккӑ ҫӗр ҫинче. Вячеслав Николаев хуҫалӑха 30 ҫула яхӑн ертсе пырать. 5 гектартан пуҫланса кайнӑ предприяти халь ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӑйсен вӑйӗпе кунта тыр управӑшӗ ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна та тумалла, вырмана та ирттермелле. Ҫӗр ӗҫченӗн кану кунӗ ҫук. Ҫанталӑк ирӗк панӑ чух унпа туллин усӑ курмалла, тет Вячеслав Николаев фермер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Тӗп юсав фончӗ кӑҫал 1 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем тума палӑртать. Ҫак укҫапа 210 ҫурта юсамалла. Шупашкарти граждан урамӗнчи 80-мӗш ҫурта пӗлтӗр ҫак йыша кӗнӗ пулнӑ. Кунта ҫурт тӑррине тӗпрен юсанӑ. Ҫапах та унта пурӑнакансем ку улшӑнусемпе кӑмӑлсӑр. Он пузырится. Пузырится. Снизу воздух выходит. Да. Вон. Ну, вот вся кровля, она в заплатках. Здесь то же самое. Шупашкарти граждан урамӗнче 80-мӗш ҫуртӑн тӑрри хут тӑрӑх ҫӗнӗ пулин те ҫивӗч ыйтӑвӗсем киввисемех. Дмитрийпа Алексей ку енӗпе специалистсем мар. Ҫапах та «Энки» строительство компанийӗ ӗҫе ҫиелтен тунӑ тесе хаклаҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫурт тӑррине улӑштарсан уйӑхранах ҫитменлӗхсене асӑрханӑ. Ремонт турӗҫ кровли. Гидроизоляци менять туса ӗнтӗ полностью крыша тӑрри менять туса. Гидроизол айӗнче шыв тӑрать. Шыв тӑрать, сывлӑш чупать, ҫурӑксем нумай, тимӗр козырексем, вентиляци козырекӗсем силенсе тӑраҫҫӗ. Алӑк люксем уҫӑлмаҫҫӗ, тухмалли алӑк люкӗ уҫӑлмасть, ҫӗрсе каять уже. Петлисем ӗҫлемеҫҫӗ, вот материал качестви питӗ япӑх пулнӑ. Ҫумӑр хыҫҫӑн кӳренчӗксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Аялта сывӑ ҫӳренине пула ҫемҫе виткӗҫ тикӗс выртмасть. Ӑна саплӑк лартса сарни те кунта пурӑнакансене килӗшмест. Ҫӳлти хутра пурӑнакансем ҫиллӗ ҫанталӑкра тӑрӑ шалтӑртатнине палӑртаҫҫӗ. Кӳршӗ ҫуртра пурӑнакансен те ҫакӑн йышши юсав пулнӑ. 80-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пӑхсах ӗҫ пахалӑхӗ тӗрлӗрен пулни курӑнать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем подрядчика пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме хистесшӗн. Йӗркепе килӗшӳллӗн кун йышши юсав хыҫҫӑн ҫулталӑк хушшинче ҫитменлӗхсем тупӑнсан подрядчикӑн чӑрмавсене пӗтермелле. Ҫурт тӑррине тӗп юсав шучӗпе пурнӑҫланӑ. Хӑйсен ҫӑхавне ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав фондне ҫитернӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Неля Юрьевичус, Георгий Кривошеин. Культура наци проекчӗпе республикӑри ача-пӑча пултарулӑх шкулӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Халӗ пулас музыкантсемпе ӳнерҫӗсем каникулта. Ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе авӑн уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Строительсем ҫакна шута илеҫҫӗ. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслерӗ. Музыка инструменчӗсем, нотӑсен кӗнекисем. Музыка шкулне ҫӳрекенсемшӗн, паллах, ҫакӑ чи паха пурлӑх. Культура наци проекчӗ пуҫлансан Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча ӳнер шкулӗ валли чи малтанах ҫак хатӗрсене туяннӑ та. Паян музыка инструменчӗсене полиэтиленпа е пир татӑкӗпе типтерлӗн витсе хунӑ. Халӗ ҫурт-йӗре хӑтлӑх кӗртме вӑхӑт ҫитнӗ. Кунта чӳречесемпе алӑксене улӑштараҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ, электричество пӑралукӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫакӑ илемшӗн ҫеҫ мар, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн те, музыка инструменчӗсен юсавлӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем нӳрӗ тата температура улшӑнса тӑракан пӳлӗмре сиенленеҫҫӗ. Подряд организаци ӗҫсене тепӗр 10 кунта вӗҫлеме шантарать. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Кун пек калӑпӑшлӑ юсав кунта пӗрре те пулман. Сӑмах май, аукцион ирттернӗ май 1 миллион тенкӗ ытларах перекетлеме май килнӗ. Ку укҫапа пушар сигнализацине улӑштарӗҫ. Ҫитес ҫул вара кунта виртуаллӑ концерт залӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Ку та культура наци проекчӗпе пурнӑҫланӗ. Ун чухне ачасем тӗнче сцени ҫинчи концертсене курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер шкулӗ икӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Тӗкӗрҫ ҫулӗ ҫинчи тӗп корпусри ӗҫсем пӗлтӗрех пуҫланнӑ. Кӑҫал кунта путвала тирпейлеме тӗллев тытнӑ. Унта инвентаре упрӗҫ. Ҫавна май вӗрентӳ класӗсем йӗркелеме пӗрремӗш хутра вырӑн пушанӗ. Эппин, ытларах ача илеме туйма вӗренӗ. Урамран сӑрларӑмӑр, фасад сӑрларӑмӑр. Питӗ хитре турӑмӑр ӗнтӗ. Это тата мӗнле унта разноцветный краскасемпе ӗнтӗ. Пурте хитре тесе иртсе каҫҫӗ халӑхсем. Халь ӗнтӗ вот ӗнертенпе тытӑнтӑмӑр пӳлӗмсем сӑрлама. Ӗҫсене вӗҫлеме тепӗр 20 кун пур-ха. Строительсем хальлӗхе графикран юлмаҫҫӗ пулин те иккӗмӗш корпусра ӗҫ калӑпӑшӗ самай-ха. Ҫавӑнпа та министр кунта тепре килессине пӗлтерчӗ. Атӑл кинотеатр усӑсӑр ларни пирки спутник хулара пурӑнакансем ҫине-ҫинех калаҫҫӗ. Ӑна экспериментлӑ драма театрне пама йышӑннӑччӗ. Кунта юсав хучӗсене хатӗрленӗ, ӗҫсене ҫитес ҫул пуҫлӗҫ. Ҫуртра театр сценипе пӗрлех кинозал та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Артур Галкин. Утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пушар тухни пирки пӗлтернӗччӗ эпир. 17 сехет те 47 минутра диспетчер пунктне шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ҫулӑм пилӗк хутлӑ ҫурт тӑрне ярса илнӗ. Пин ытла тӑваткал метр ҫунса килленнӗ. Ҫавӑн пекех тӑрӑ кӑшкарӗ сиенленнӗ. Ҫынсем вӑхӑтра хӑйсен хваттерӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе 56 ҫынна эвакуациленӗ. Синкерлӗ лару-тӑру хыҫҫӑн каҫкӳлӗм 10 ытла ҫынна вӑхӑтлӑ пурӑнмалли ҫурта вырнаҫтарнӑ. Паян унта 30 ытла ҫын. Вӗсене кунне виҫӗ хутчен апатлантараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен шар курнисенчен пулӑшу укҫи пама заявленисем йышӑнма пуҫланӑ. Карточкӑсем тӑрӑх 204 ҫын тӗрев укҫине илмелле. Анчах та хальлӗхе 98-шӗ ҫеҫ кирлӗ хутсене тӑратнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн пушар иртсен 10 кунтан ҫынсене тӗрев укҫине пама пуҫлаҫҫӗ. Ӗҫченсен 86 проценчӗ коронавирусран прививка тунӑ. Раҫҫей Перекет банкӗ чирпе кӗрешме ҫапла майпа хӑй тӳпине хывнӑ. Ӗҫлекенсене меллӗ пултӑр тесе тухтӑрсене банка чӗннӗ. Банк ӗҫченӗн пӗрмай ҫынсемпе хутшӑнма тивет. Ҫавӑнпа та Сергей Ивановӑн коронавирусран прививка тӑвасси пирки иккӗленӳ пулман. Пушӑ вӑхӑт тупайманнипе ҫеҫ больницӑна ҫитеймен. Ҫавӑнпа та ӗҫ вырӑннех медицина ӗҫченӗсем килсен чиртен сыхланма пӗрремӗш утӑм тунӑ. Пӗрремӗш прививкӑна эп уйӑх каялла турӑм. Халь иккӗмӗш прививкӑна тӑватӑп. Спутник V. Прививка тӑвас умӗн тухтӑрсем ӳт температурине, юн пусӑмне, ҫын хӑйне мӗнле туйнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ку йӗрке прививка пункчӗ кирек ӑҫта вырнаҫсан та улшӑнмасть. Вакцина хыҫҫӑн хама лайӑх туятӑп. Енчен те ӗҫлекенсем вакцина тунӑ хыҫҫӑн хӑйсене япӑх туйсан, вӗсене кану кунӗ е дистанци мелӗпе ӗҫлеме май параҫҫӗ. Эпӗ клиентсемпе ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа маншӑн питӗ паха вакцина туни. Раҫҫей Перекет банкӗн ертӳҫисем те, ӗҫченӗсем те тухтӑрсен чӗнӗвне шута илнӗ. Халӑхӑн 60 проценчӗ прививка тусан ҫеҫ пӗрлехи иммунитет пулӗ. Ӑна йӗркелеме вара кашнин хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисем, пӗрле ӗҫлекенсем умӗнче яваплӑх пуррине туймалла. Селеста Иванова, Ольга Артемьева, Григорий Кривошеин. Канашра руль умӗнчи арҫынна сӑпса сӑхнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ун сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнме пуҫланӑ. Автомашинӑна вӑл вӑхӑтра чарса ӗлкӗрнӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫитсенех реанимаци ирттернӗ. Тухтӑрсем юлашки вӑхӑтра вӗлле хурчӗнчен шар курнисен нумайланнине палӑртаҫҫӗ. Сыватмӑшсене пулӑшу ыйтса килекенсем те чылайӑн. Ӗҫчен вӗлле хурчӗсем ҫуллахи вӑхӑтра сиплӗ те тутлӑ ҫимӗҫ панипе пӗрлех сиен кӳме те пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫине-ҫинех вӗсенчен шар курнисене пулӑшма ҫула тухаҫҫӗ. Марина Михайлова мӑшӑрӗ 30 ҫула яхӑн хурт-хӑмӑр ӗрчетет. Вӗлле пӳрнерен пӗртен-пӗрре сӑхни те хӗрарӑма шар кӑтартнӑ. Ее тело. Ноги опухли, руки опухли, лицо. Пӗтӗм кӗлетке, урасем шыҫӑнса кайрӗҫ, вӗрилентерсе килчӗ. Аса та илес килмест, ҫав тери япӑх пулчӗ. Ҫапла пилӗккунлӑх сыватмӑша лекрӗ. Аллергипе аптӑракансен вӗлле хурчӗ пур ҫӗрте уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх уйрӑмах тутана, чӗлхене, мӑя вӗлле хурчӗ сӑхни хӑрушӑ. Кун пек чухне сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнсе ларма пултараҫҫӗ. Енчен те вӗлле хурчӗ е сӑпса сӑхсассӑн мӗн тумалла-ха? Ҫак сӑхнӑ вырӑнта сӑнӗ юлнӑ пулсассӑн ҫавна майӗпен кӑларма тӑрӑшмалла, кайран сивӗ компресс тума тӑрӑшмалла е ал айӗнче йод е зеленка пулсассӑн ҫавӑнпа сӗрсе хумалла. Хӑш-пӗр ҫынсен ҫак аллерги реакцийӗ хӑвӑрт пулса анафилактический шок патне илсе пыма пултарать. Ҫын хӑвӑрт давленине чакарса лартма пултарать, пуҫ ыратать, тӑнне ҫухатма пултарать. Ҫакӑн пек ылмашӑнса пынине курсассӑн хӑвӑрт васкавлӑ пулӑшу чӗнме тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах пыл хурчӗн наркӑмӑшӗ сиплӗ те пулма пултарать. Вӑл микроэлементсемпе пуян, ҫавӑнпа та иммунитетшӑн усӑллӑ. Ку сиплев пурне те юрӑхлӑ пулмасан та нимӗҫ ӑсчахӗсем асӑннӑ наркӑмӑш кӑшӑллӑ вируспа та кӗрешме пулӑшать теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗллесем лӑпкӑ хурт-кӑпшанкӑ шутланаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ҫынна тапӑнмаҫҫӗ. Мӗнле асӑрханма пулать? Вӗсене вӗҫнине курсан пирӗн алӑсемпе ҫапкаланмалла мар, сотовый телефонсен сигналӗсенчен хӑраҫҫӗ тоже, тапӑнма пултараҫҫӗ. Тата духи сапса питӗ ҫавӑн пек шӑршине туйса тапӑнма та пултараҫҫӗ. Вӗсем таса чӗрчунсем, ҫавӑнпа та пирӗн сыхланмалла. Ҫавӑн пекех манса каймалла мар, ытла нумай ӗҫнӗ ҫав шӑршипе те тапӑнма пултараҫҫӗ. Хӑвӑр тавра вӗҫекен хурта е сӑпсана вӗлерни те вырӑнсӑр. Кун пек чухне унӑн наркӑмӑш хутаҫҫи ҫурӑлма пултарать. Ун шӑрши вара таврари хуртсене хӑрушлӑх пирки систерет. Ҫапла ыттисем вӗҫсе килсе тапӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев, Сергей Емельянов. Куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ, Пӗчӗк йытӑ, НТРК, 21, Пӑнчӑру адреспа ярса парӑр. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.